Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ leh, laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ July ha pa 24 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 14 ka nehˉ 15 maˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 14 ka nehˉ 15. Chaw luˬ paˍ lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve hkui piˍ htaꞈ nyi puiˉ ve yoˬ. Taˇ yonˍ vaˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shu k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ vaiˇ jaˇ, yonˍ vaiˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shaˉ taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, awˬ tehˬ awˬ na shaˉ taˇ pawˉ kuiˬ maˇ heˆ heˆ ve, shu dawˇ cawˇ leh shu nyi ma pfuhˇ tuˬ awˬ pon ca k'aoˍ k'oˆ a ve tawˇ shaˉ taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yaoˬ tehꞈ dawˇ leh, ha lehˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ maˬ g'a kaˇ k'o, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ nyi nyi te leh mehˆ cuˉ keu a leh, haꞈ yuˬ a ve leh chaw htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ hto k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi AI k'oˆ ve, uˉ nawˬ nehˆ awˬ pawˆ le, awˬ kehˉ htaꞈ cuˇ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ tawˇ yaw ve a taˍ leh awˬ hoꞈ ha kaꞈ te g'a-oˬ ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, hk'a peuˬ peuˬ htaꞈ laꞈ haˉ maˇ haꞈ yuˬ tuˬ maˇ yonˍ vaiˇ tuˬ loˍ jaˇ la ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e aꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te leh ceˇ nyi teˇ hkui tiˉ kaꞈ hpui hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ve naˉ neˬ le. Co moˍ diˍ lo nyi nyi ceˇ, coˇ kaˬ lo shaˉ hoꞈ lonˉ tawˆ la meh, coˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha tawˆ la leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ponˬ toˇ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ve hk'e teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yaw ve te ve pa taw chi hk'e oˇ hk'e k'ai ve ceˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, shaˉ hoꞈ aˉ pui shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ te ve kaꞈ tawˇ yaw laˇ ve ceˇ, mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve ceˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve le yaꞈ nyi-oˬ. AI cuˇ leh te laˇ ve chi cawˬ maˇ jaˇ ve ceˇ pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ yonˍ vaiˇ le, taˇ yonˍ vaiˇ. Leuˉ leh ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ vaiˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ shiˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ kaꞈ awˬ lawn chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ taˉ-oˬ le. Shu heˍ ve htaꞈ taˇ g'a hkanˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ k'o taˇ yonˍ vaiˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ha chi G'uiˬsha geh laˬ ve laˇ, maˇ heˆ ve laˇ, cawˇ ve laˇ, maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ nyi pehˬ nyi mehˍ tehꞈ teˇ yawˇ le awˇ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve awˬ ha hk'a peu-eˬ taˇ yonˍ, taˇ haꞈ yuˬ sheˍ, hk'a dehꞈ fuiˍ pehˬ nyi sheˍ k'oˆ ve. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 21 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn yoˬ law k'o, 1 Hteˇ 5:21 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ lawˇ nyi-oˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ-oˬ, hk'a dehꞈ lawˇ nyi sheˍ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ lawˇ a nyi k'oˆ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 17, 11 awˬ hk'aw lo Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ leh tehˆ nyi ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ leh tehˆ nyi tehꞈ k'oˆ ve. K'o yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 14, 15 awˬ hk'aw lo nyi k'o, chaw loˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, uˉ nawˬ nehˆ maˇ cawˬ ve maˇ dawˇ nyi puiˉ ve chaw k'o, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ a kaꞈ na leh yonˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve hkui piˍ htaꞈ nyi puiˉ ve, shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw k'o, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˬ nyi ve, hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. A yeˇ taˍ tuˬ loˍ ve, shu heˍ ve maˇ g'a hkanˍ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o, hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ heˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 teˇ leh 5 awˬ hk'aw lo Eˇvaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le. Taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve cawˬ ve laˇ yoˬ. Hko awˬ k'aw ji lo cawˬ ve daꞈ maˇ daꞈ ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ cehˬ ve awˬ taˇ caˇ caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ k'oˆ laˇ ve, maˇ heˆ awˬ, nawˬ hui caˇ maˇ suh. Nawˬ hui mehˆ hpaw la tuˬ ve G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇvaꞈ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ le. Yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ a maˇ fuiˍ nyi-oˬ. Iˉ shiˍ aꞈ nyi leh caˇ mehˍ ngaw ngaw k'ai leh teˇ pawˆ teˇ shaˉ caˇ sheˍ ve, laꞈ haˉ yonˍ vuiˬ hkawˇ k'o, laꞈ haˉ yonˍ ve G'uiˬsha hkawˇ k'o maˇ yonˍ le, yonˍ vaˇ jaˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 ka naˉ 31 te leh 35 awˬ hk'aw lo nyi k'o kaꞈ, Yaˍkoˆ kaꞈ yonˍ vaˇ jaˇ. Awˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ heˍ laˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ heˍ laˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ cawˬ htaˇ k'o, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ te ve maˇ daꞈ ve awˬ pa hto piˇ chehˇ ve, oˇ yiˇ pawˆ Yoˇsehꞈ suh-oˬ mehˍ, neˇ to nuˇ to shaˆ cheꞈ caˇ-oˬ law mehˍ, chaw yawˇ ve aˉ poꞈ a suhˍ deˇ deˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh maˍ piˇ ve kaꞈ k'awꞈ yonˍ ve yonˍ puiˉ jaˇ ve Yaˍkoˆ kaꞈ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Yoˇsehꞈ maˇ suh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ g'a k'awꞈ kaˇ htaˇ chehˇ k'awꞈ te ve, yonˍ puiˉ jaˇ ve Yaˍkoˆ kaꞈ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 44 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ le, Yawˇshuˆ kaꞈ yonˍ puiˉ jaˇ. Maꞈ bawˆ k'ai ve hk'a peu-eˬ te luˬ mehˍ, shaˉ caˆ taˇ te mehˍ, G'uiˬsha k'oˆ a ve kaꞈ maˇ na. Giˇboˍ chaw teˇ moˍ laˬ ve taˇ poˆ kaꞈ keu peu-eˬ, mawꞈ k'aw k'oˆ ve kaꞈ le meuˇ goˇ ha goˇ awˬ to k'oˆ ve kaꞈ mvuhˇ cha g'awˬ hpu k'awꞈ na leh vuiˇ jaˇ-oˬ ve hk'e le hkuiˉ nuˆ kaꞈ tzuhꞈ la paˇ neˇ ve teˇ tcuhˉ laˬ leh, ngaˬ hui awˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo laˬ ve nawˬ maꞈ bawˆ g'aˇ leh, le nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a te laˇ tuˬ shaˉ caˆ ca caˇ la ve, shaˉ caˆ ca te la ve k'oˆ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ha nyi leh yonˍ hehˉ dawˇ leh Yawˇshuˆ kaꞈ shaˉ caˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyiˇ nyi shehˆ nyi k'ai ha kaꞈ teˇ pawˆ teˇ Giˇbeˍonˍ chaw geh gaˬ sheˍ ve htaꞈ ma pa taw hk'e k'oˆ ve heˍ ve le k'oˆ ve, kawˆ leh k'oˆ ve, yonˍ vaiˇ jaˇ ve pa taw Yawˇshuˆ kaꞈ heˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve hk'a shuˍ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 11 leh 32 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍyoˉbaˍ ve awˬ co-e htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo pawˇ lawˇ hpehꞈ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ hk'aˬ ve teˇ yehˬ kaꞈ taˇ loꞈ-e taˇ caˇ, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ htaꞈ ca te ve, oˇ ve htaꞈ le, Beˍtaˍ laˇ law chehˇ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haˉ ca g'aꞈ ca-e k'oˆ ve, piˉ laˬ teˇ hkeh pehꞈ k'oˆ leh g'aꞈ ca leh mawˬ ve suhˉ cehˬ hawˉ lo mui a laˇ leh haˉ la, aˉ hk'aw lo ca gui ca jehˇ a la sheˍ, ca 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 dawˬ a la sheˍ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ yehˬ kaꞈ taˇ loꞈ-e taˇ mui taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve naˉ, pawˇ lawˇ hpehꞈ ehˉ chi a. Yaꞈ hk'aˇ pawˇ lawˇ hpehꞈ awˬ piˍ chaw mawˇ chi a htoꞈ ma k'oˆ le, yehˬ shehˍ teˇ hkui mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ k'oˆ ve hk'e te k'ai leh ca caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ a yawˇ maˇ na shu heˍ hkawˇ a na ve pa taw, yawˇ caˉ leh k'awꞈ la htaˇ yawˇ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ cheꞈ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ heˍ a laˇ k'o, beˬ a laˇ k'o, awˬ yanˇ maˇ g'awˬ zuhˬ leh ngaˬ hui laꞈ haˉ na ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ awˬ ponˬ leuˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw taˇ yonˍ vaiˇ, taˇ yonˍ vaiˇ k'oˆ ve teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo heˍ ve cawˬ maˇ jaˇ ve, teˇ hkui nyi ma yuˬ tiꞈ a sheˍ, nyi ma taˇ kiˍ taˇ mvuhˇ taˇ vaiˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ chehˇ a ve le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ hk'e, nawˬ hui yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ kaꞈ, veˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai ve, yaꞈ taw aˉ peuꞈ vuiˬ hk'a shuˍ laꞈ cuˇ yiˍ cawˬ leh aˉ peuꞈ hk'aˬ hk'a shuˍ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui k'ai ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ, heˍ ve beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Veˬ moˍ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, taˇ yonˍ vaiˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve, yonˍ vaiˇ k'o a htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Paˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw a htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ teˇ maˬ, g'a kaˇ ve k'oˆ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chaˍ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ chaˍ nyi tuˬ, shuˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ nehˆ naw tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ te chaˍ tuˬ loˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ 20 ka naˉ 24, 29 awˬ hk'aw lo Htoˉmaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve yawˇ hui g'a mawˬ k'oˆ ve htaꞈ Htoˉmaꞈ maˇ yonˍ peuˬ, yawˇ ve nyi kuˇ gehˇ juˇ a ve, laꞈ sheh g'a hk'a lehˬ g'a k'ehˉ keu nyi sheˍ. Mehˆ shiˍ mawˬ ceh mehˆ, laꞈ taw k'aw sho cuˇ htaꞈ ve hkui haiˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a htawˇ a nyi sheˍ. Aˉ nyi suhˆ nyi ve pa taw leh maˇ yonˍ k'oˆ ve maˇ mawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hpeuꞈ maw piˇ ve, Ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Maˇ yonˍ vaiˇ ve, maˇ yonˍ puiˉ ve maˇ heˆ. Htoˉmaꞈ chaw maˇ yonˍ puiˉ ve chaw maˇ heˆ. Maˇ yonˍ vaiˇ ve chaw, hk'a dehꞈ maˇ heˆ ve k'o maˇ yonˍ ve chaw. Htoˉmaꞈ chi hk'a dehꞈ hk'a peuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ hk'a dehꞈ chaˍ nyi leh hk'a dehꞈ henˇ-oˬ k'oˆ htaˇ, yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ pa taw, hk'a dehꞈ nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ hk'a dehꞈ chaˍ nyi tuˬ loˍ ve. Suhˉ jehˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 36 leh 40 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Giˉdonˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ yonˍ sheˍ yawˇ le. Yawˇ caˇ tuˬ te laˇ ve aꞈ le, aˬ miˍ toꞈ leh awˬ hk'aw leh haꞈ yuˬ k'ai kaꞈ yawˇ maˇ yonˍ sheˍ, co-e yonˍ mvuh teh ve. Shawˉ pawˍ k'o yonˍ mvuh chi hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ deˇ deˇ nehˆ leh awˬ jaˇ awˬ ji goˇ-e ve te a laˇ k'oˆ ve. Shawˉ pawˍ nawꞈ laˬ ve yonˍ mvuh tsuhꞈ piˇ ve iˉ kaˆ teˇ hkeh hkeh g'a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ k'o goˇ-e ve. Maˇ heˆ sheˍ k'awꞈ te a shaꞈ k'o, shawˉ pawˍ k'o yonˍ mvuh chi awˬ hk'aw leh goˇ-e te leh awˬ baˬ yonˍ mvuh jaˇ awˬ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ nehˆ peuˬ ve te a laˇ k'oˆ ve. Shawˉ pawˍ naꞈ ca k'awꞈ nyi hk'a peu-eˬ nehˆ peuˬ a law. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ mvuh aꞈ htawˇ nyi ve iˉ kaˆ teˇ jehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ caˇ nyi ve lawˇ a nyi ve k'oˆ gaˇ ve, laꞈ haˉ maˇ yonˍ k'oˆ ve. Lehˬ Moˉseˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, nawˬ a hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le k'oˆ, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e hpehꞈ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ ve laꞈ sheh aˉ poꞈ hk'aw hk'aˆ keu a nyi k'oˆ leh hk'aˆ tawˆ la leh, kiˍ tuˬ kuiˉ ve k'awꞈ hk'aˆ keu a nyi k'oˆ leh k'awꞈ hk'aˆ tawˆ la leh awˬ hk'aw leh k'awꞈ daꞈ la ve, juˇ fuˍ taˍ hpehˇ baˬ k'oˆ leh vuiˬ hpehꞈ la ve, awˬ mehˍ tu paˇ g'awˆ a k'oˆ leh juˇ fuˍ taˍ k'awꞈ g'awˆ g'a ve, k'oˆ gaˇ ve hk'a lehˬ lawˇ a nyi ve laꞈ haˉ maˇ yonˍ. Moˉseˍ uiˍ jaˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, Htoˉmaꞈ kaꞈ a shaꞈ tanˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon, Yawˇshuˆ kaꞈ, Giˉdonˍ kaꞈ yawˇ Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ lawˇ nyi sheˍ htaˇ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, awˬ yanˇ yuˬ a leh hk'a dehꞈ lawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Taˇ yonˍ k'oˆ ve maˇ heˆ le, taˇ yonˍ vaiˇ tuˬ, taˇ yonˍ vaiˇ k'oˆ ve hk'a dehꞈ lawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 34 leh 48 hk'aw lo Peˍtruˆ htaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh k'ai ve, Kawˍneˍliˆ geh k'ai leh bon ca maˍ e tuˬ k'oˆ ve, a teˇ maˇ hpehꞈ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ aˉ bon lonˉ ci la leh oˇ kaˬ lo to nuˇ to shaˆ hk'a biˇ hpeuꞈ maw piˇ leh tiˇ caˆ k'oˆ ve, Caˇ maˇ hpehꞈ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve G'uiˬsha daꞈ kehˬ piˇ peuˬ ve htaꞈ htaꞈ ma pa taw leh nawˬ maˇ daꞈ kehˬ tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ leh, Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai leh Kawˇneˍliˆ geh lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ leh haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve yawˇ hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve Peˍtruˆ kaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ law nyi taˍ ve yoˬ. Law nyi aˉ leh awˬ tehˬ awˬ na k'o htehꞈ te ve chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon hkawˇ na kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ maˇ, taˇ yonˍ tehꞈ k'oˆ ve tiˉ k'o maˇ heˆ awˬ, taˇ yonˍ vaiˇ. Awˬ yanˇ law a nyi sheˍ hk'a leh law nyi tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ laꞈ haˉ taˇ dawˇ cheˆ. Taˇ kiˍ taˇ mawˇ. Bon lawˬ leh awˬ yanˇ yuˬ sheˍ, bon lawˬ leh law nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ mehˍ, chi ve teˇ pawˆ lehˬ awˬ leh meuˇ mehˍ, chi teˇ pawˆ maˇ g'a k'oˆ lehˬ maˇ g'a-o ve mehˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Bon lawˬ gawehˬ te. Jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ ve, tiˇ pehˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ nyiˇ pawˆ hk'a dehꞈ g'a taˍ ve, teˇ pawˆ aˉ poꞈ awˬ caˍ meuˇ shawˆ yuˬ ve, teˇ pawˆ k'o yawˇ ve aˉ htaw ceh yuˬ ve, tiˇ pehˍ baˇ-oˬ ve haˆ vaˇ loˬ yaꞈ jawˇmawˇ haˉ tiˇ pehˍ hk'awꞈ nawˉ chi hk'e le ve teˇ pawˆ k'awꞈ g'a tuˬ ve maˇ sha-oˬ vaˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-a ve htaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o Sawˉluꞈ yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh k'ai ve, yawˇ te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ leh awˬ yanˇ teˇ hkui law yuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chaw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ g'a te tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hpeuꞈ maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ teˇ yawˇ nyi ma pa leh awˬ bon maˍ tuˉ ve maˇ heˆ ve awˬ lawn, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 17, 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, ngaˬ tcuh yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, tcuh yaˇ hpehꞈ ve hpehꞈ chehˇ taˍ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh ngaˬ maˇ k'ai. Aˍraˆ mvuhˇmiˬ lo ngaˬ k'ai leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'awꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, Keˍhpaˆ geh ngaˬ ca guiˇ tuˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo k'ai leh, yawˇ geh 15 nyi hk'a gaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ leh yawˇ nyi ma pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ haˉ maˇ k'ai sheˍ. Shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ awˬ yanˇ yuˬ taˉ ve hk'e le, k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ Peˍtruˆ geh 15 nyi hk'a dehꞈ chehˇ leh awˬ chawˇ te taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o, ngaˬ hui chi laꞈ haˉ nyi ma pa laꞈ haˉ nyi ma tu jaˇ leh tu k'ai ve taˇ te sheˍ. Bon hk'a leh lawˬ sheˍ, awˬ yanˇ hk'a leh yuˬ sheˍ le. Pawˇluꞈ hk'a shuˍ awˬ yanˇ hk'a leh yuˬ sheˍ, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a te tuˬ cawˬ ve chi pa taw leh, taˇ kiˍ taˇ mawˇ nyi ma tu htaˇ haˆ te tehꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, bon lawˬ leh awˬ yanˇ yuˬ-a nyi k'o, maˇ yonˍ vaiˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yeˬ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'a leh, yawˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ yawˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yawˇ ve, yawˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ yawˇ ve taˇ heꞈ, yawˇ te-a ve kanˉ teˇ hpaˍ, yawˇ mawꞈ k'aw yaw la tiˉ k'o chi hk'e chi hk'e te-a mehˍ chaw lo lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi ma chi ma nyi ma pa la tuˬ awˬ pon, bon kanˉ te ve pa taw shu ciˍ yaˍ laˇ fawˉ mehˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, yawˇ te-a ve laꞈ meuˇ cawˬ laˇ. Yawˇ htaꞈ pa taw chaw yonˍ ve nyi ma pa la ve chaw, yawˇ htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve, yawˇ htaꞈ pa taw awˬ moˍ tsuhꞈ daꞈ la ve teˇ hpaˍ cawˬ laˇ. Mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ paˍ jeˬ suhˍ hkawˇ-e te-a leh, paˍ jeˬ suhˍ mehˆ ve naˆ tsuhˇ ca hawˇ la k'o, hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ g'a tuˬ le. Hkui sheh laꞈ sheh k'o, faˆ cuˉ shiˍ deˇ deˇ te leh faˆ cuˉ shiˍ mehˆ ve naˆ tsuhˇ hawˇ chehˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e te leh, naˆ tsuhˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yehˇ haˆ tuˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˬ jo lu-e te leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawehˬ te leh daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ k'oˆ leh nawˬ paˉ hawˇ chehˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e te leh naˆ tsuhˇ chi a shu ca yehˇ haˆ tuˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ laꞈ haˉ taˇ na. Yawˇ te ve yawˇ ve taˇ heꞈ, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve awˬ lawn, yawˇ te taˍ ve daꞈ ve hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi sheˍ htaˇ, haꞈ yuˬ tuˬ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ haꞈ yuˬ, taˇ yonˍ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yonˍ, haꞈ yuˬ, yaꞈ hk'aˇ taˇ vaiˇ tcuh le. Yonˍ yaꞈ laˇ k'o maˇ hpehꞈ, leuˆ chawˇ cawˬ k'o g'awˆ chawˇ maˇ cawˬ ceˇ. Heh htu yaꞈ ve awˬ teˇ hk'aweh ceˇ. Yonˍ yaꞈ laˇ k'o lehˬ le teˇ co-e ma k'ai ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, taˇ yonˍ vaiˇ, maˇ yonˍ vaiˇ ve chaw maˇ yonˍ puiˉ ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ leh hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ leh awˬ bon cawˬ leh zuhˆ-ehˍ te leh yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ yaw puiˉ jaˇ, k'oˆ puiˉ jaˇ, k'aoˍ puiˉ jaˇ, awˬ hk'aˇ gu puiˉ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ te-a ve kanˉ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve hk'e le, teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Teˇ hkeh bvuhˉ-ehˍ te-a k'o, mehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, tcuh yaˇ hui teˇ hpaˍ te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Paw hkuˇ lonˉ naˉ neˬ le, Hpaˍriˍsehˇ lonˉ hpehꞈ ve Gaˍmaˍleˍlaˆ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o lehˬ, nawˬ hui chaw yaˇ tawˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a hkaw anˬ maˇ piˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, yawˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ gawˬ lehˬ te leh mehˉ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ shaˍ piˇ ve g'a mawˬ ve. Maˇ mehˉ k'ai leh yeˬ la ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ k'o, haꞈ yonˍ loˬ, haꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a g'a kaˇ ve, hk'a g'a mawˬ ve, hk'a g'a hpuˇ ve htaꞈ nyi ma kiˬ jaˇ mawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ yonˍ vaˇ-e. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'a dehꞈ fuiˍ nyi pehˬ nyi leh, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi leh, yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ leh, yeˬ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve, nawˬ ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te ve hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le g'a taˍ ve hk'e, aˉ nyaˇ teˇ haˉ maˇ k'aꞈ gawˬ leh ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon jaˇ. Nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ co-e lehˬ, heˍ ve leh beˬ ve maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ g'a yonˍ vaiˇ tuˬ awˬ pon, yonˍ puiˉ leh yonˍ tcuhˆ yeˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ leh hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, bon hkawˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pe mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ bon hawˉ lo, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, haˍ ve g'awˇ ve yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi ponˬ k'ai g'a tuˬ ga piˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, hk'a te ve teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'aˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, sheh yuˬ laˇ. Yehˬ k'a ha lehˬ ve, yehˬ k'a dawˇ sha ve, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo awˬ vuiˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi caˆ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw, g'a caˇ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ shaˍ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˇ chehˇ ve, g'a kaˇ ve chaw hui hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve bon g'a. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Shaˍ teˇ hpaˍ g'a luˬ k'ai tuˬ haꞈ puiˉ baˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hpa lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve, nawˬ mvuhˇ miˬ lo Yeˍsuˆ geh ceh tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ te peuˬ nawˬ geh dawˇ laˇ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ laˇ chehˇ taˍ peuˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ puiˉ baˬ leh g'a tuˬ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ bon lawˬ ve, yawˇ hui te chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ leh, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha hpa lo Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve,